Iba paniba, betul majote. Jadi iro tutu kita mulai itu mata pendidikan bahasa, bagas sadar songsoni kita nama dong tubuh, parna boru bere mulai tegurang pesat kami tuamu ima nama Robi ururan nami, songsoni dihamu amboru nami. Isan rodo kami siang tulang robot ima markas marmata, diharoro nami amboru arong do dibuat kami songon nama ludu. Lagi amat itu merludu penggabian perharasan tupakan amatan nomor 2 di bata. Dia roro nami yang buru orang sama hatan ini batuan mendakon. Sita batua perlingkungan isi borok. Di bata masih lihat tua salut nama dihamu di parorot. Titik manang si kopa orang neles di rumah. Otik sesadia nama merludu. Nah pinasa nami saya gorang mah pinasuna. Jadi di pasak matu anami ima manihuru. Ayari las sekaligus mado hula namar amarangi sian raja yang semani huru. Di haroro nami raja nemang boru inang tolas sami tubuh dia lama muna. Uang kami do eme namar ludu. Asa dia dabo soni do ina tuai asa mar ludu ma panggabian perhorasan tupohnya mata namar 2 di bata terlubu ma tu pinopar ni na boru nami nong sor matuan. Gaselani amang boru do na masonata nama 2 nama dokon. Saya menista batua perindahan di Sibalohot di Batado silihat tua selalu nama tahun di Parorot. Semua kami do boras di rumah tadi dalam kami meminta memasuk ke mata nomor 2 di Bata. Asal nama sonata nomor 2 nama dokon asal martata mabarigin barurak menang jabi. Oras mata di barigin tirto di matogu tupanyo puta mula jadi. Mau lutung sawanibe. Eme namang ludu do boras sibir matoni na buat tapasatan di bagas partikenon don na matutu sonata nama 2 nama dokon asa titip mana ni topa hodong les di rumah bultung soni pina buat tapasatan siapa tadi utama nama goi akapa jadi di rutima iya ibida ulati manipat kumata ditikyon dihamu amang buru nami marga sinagan di soon rodo kami hula-hula na poso marka na dia dibuang kami do soman pergue di tangan namin ima eme na marlutu asay dok na dua inna eme isda betua perlimuan si borok di batama atong siliang tua or si mahamu di parorot suang sumani amang buru di borah bir na dibuang kami dalam nami mau martami yang tua matabet di bata asa soman dari dok na dua firma pok ibaw bol pasalona firma totol di mujul-jululang akka pangamuan apa dia nami? Dinalau ulus pasat adat nagok mahami ima tu pinopar na buru nami nong saruma tua baik ma godang na partisip boleh godang di
tulang pungguli las rohanamia hamid kal pergile mamuna di pertikinan dengan jalo uli di pasar tamu salutna ima ulo di pasar batu di daerah namun alini tamam daun naik mau lihat gudang matangna so adong hata na tuntun naman dokon tau sabalok may tau perlangalannya oras mahami naman jalo ulos di pasar muna song soling oras birdot naman leduk tabatu gabi nama di hamu ulo nami tulang nami nama ngalian alami tamam rumah kami masuk batu adukan ni raja alami raja nami dihamu kan musik nami rumah itu sobat ulo nami bedawang mah musik dan obat tuh sih manotor hamek ka hula-hula muna roham masuk ba di solotok kamu na jari-jari asa pasuk-pasuk naik patutu marhite pasunali pasunalingkan asa binangan isoping mati berokan di darah bunga asa tusangkar ma porik tulubang manang sadua oh horas perjalanan-jalan dapatan uli horas mangomo partiya tiga dapatan uli nang angka perjalanan oh itu nakok yang muna tu dulu Ambil dapatan papakan alaw tuat pa mo tuturuan dapatan mo natin asa ujungan nama somi lang natutuay asa kabas din lang hula mo na nilay natas na sa lalayan oras untuk kami raja ni hula-hula muna naman talo pasda ka daman mo na raja na mamburu na raja nami raja na mamburu kami tu lah hula husing ay matutur namin iba tu iya sadang marote daw cuma tutur iya asa ni daw na mo lakyo ni patu manuatan bandamang masih itu las padaw ya dia manggabi Kamu para lalu liudan nami Katolik. Tahu nggak tuh? Kami zong-zong isop pinopar niya pong nami naing masisiugan mahami do nabato kamohol alaburo nami song do tayo nakon nami song-song nila ngabang nami bayan maso musik na ho partusiyo napit na bitana
Siagian mengarah di Mamur Raja Nami. Jumolo ba di pasaro at hamol ka totomat di bata paring nabasay ala ditupak asidot hulong rohan ado boy hita ibaga sa nahipason di aparatikyon ima di una pamuron nami markasinaga Gawin itu lah. di aparatikyon rodo hami hula-hula muna hula-hula poso markasiyan Lima itu. ima di lama mereng bakit ni bodo nami na kasunat kepada baru tikyo ya rodo nami ang guru buat kami do emi namar lutu do boraspir ima na lawas baton nami sungot tuhamuna yan ako nami margawa sinaga asa dahon masuk na tutua asa kay mapongki bahur-bahur pacalongan firma to di mo na yan akon na markasinaga jujur-jujur apa kamu Maju tuh. so emen na marludo no kami di mo natulang mo nakin asal duba pagabian duba parhorasan di amuna yan akon na markasinaga Maju terus si boban nami ang guru so doan sunod tutua marunong titiman natin apa kulang-kulang mapangarona so muni boros spirdot emen na marludo so na ibon akon natulang mo na amat tadi batama namang bebas suna Maju tuh. ulos panggabi isan hami hula-hula muna tukinap pariboton nami on opat ma jantar hami sa nami hula pasusigian Gawin aja nanti Gawin. amang pandai kami Gabi emang gabi. Allah borak hami napasatot ulos tu pinapari ibot nabor iboton nami on pama kumpok Oh,
terliwawi pabulu pabawah sok nak pinapar ni inang bawon manang na iba tokot gabi itu lang gabi persingot nilo sedang rabon na kinawat mahami alana takpulang botoh kayong kartonun marlupo si hari raya tutup pabrik natin gabi itu lang aku buka dia pabrik yang buruk siya alala tutup pabrik so di mana perbaikan asa titik na tinawag kolang paro na langsung otik saja dia ulah sedang rabu na kupato bahagi tu ko pulang sok soni nak tu pinapar ni ibu tanami tu hatta mga posisi na anak tu masih dawat bahagi jadi raja nami tersingot ulus dari pesang muna si ulus stok rabu song ni pas daging ada raja nami malu tumpe malu hati malu hati nabi pasal kami balas marawani raja alani raja nami Roma kami masuk batu dalam tu pada waktu kamu dulu nami malu tum semua dia besok masuk nami raja nami las marohamuna soalnya mah dia mau bermusik nami dia Roma kami mana faktor ulul nami ulul siagia beda mau musik na nomor tu sih Parang napunta sa tulog si Siyama Buru bere doon bebere na doon di kecamatan Talabang Guru doon na siya kecamatan Serampa Ima na turut berduka cita atas meninggalnya Ima Dainamon jadi dia bertikal ma ulang persona doon na dalam rodo kami Ima sokan na huwag na kani putas dulu posisi amang Ima dalam nami lau mangurupi hamuna kasuhitok bol Monotong seperti penon pangurupian nami to hamuna Ima kasuhitok bolon siya kami nagkaroon ng kaanokan tubo muna putas dulu posisi amang bolu beri nasa kelas maroham muna So ini mah nang siap kumata ala ang ginibong diutok dong ima kumuan ni para kepunta tugas sinaga guru dari sa kecamatan Talabang Guru. Asalong 2 hulu hamin non ro manda putok kamu na. Laos di sopo pasatami yang ima songon anggaran dasar. Tu subur di panggaran nakil pasat namin ng anggaran dasar tanah kainon ba kita do dapat pahon non. So dia manon ni nas paghamati asa do horong manon nakatitib man na ginova horong les niyo ba o di sa dia ba dalam nama urbi hamuna so pergi situ suara saya magtari batama na manabay pasu-pasu so ni mau kalau sabar na ma tumpak pangrupiyo tuang ginami di vertiklenon ba magudang na naho partusi Sanido
Simatuli guru nami Padiangan Dong Siregar. Di iboto nami naung Saul Padua. Jalani doho to kami mang turut berduka cita. Jadi di haroro nami adong do di parade kami sokon dalan nami mangurubi habu ula nami. Adong pesiboron nami son godang dang pola si pujion. Otik dang pola si hata. Jadi otik susah dia penaboy terpabungu kami asa dohorok ma soal hata di dua asa titik nabi loba hudulas di rumah otik susah dia penaboy terpatu pahami amat tadi batama nabanggohi pasu-pasuna asa saat masuk saat batu worker toho mayatong di rondang di bulan di pasahan tayo manokon son si panguruban nami Tuhan muna asa saat itu panggabian saat tubar orasan natotong na ita di dongan ituan jalani Upa santai ma Siregar nenggolan dari Huto. Apa padian kami? Gawe betul lah gawe. Tuh. Adong dobe si hatamu? Adong. Jangan dong. Ados rohan kami. Asa benda ma musik ngana ho partusi. Gawe. Sayang, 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 aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 Tuhan. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Padaku. Oh, eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Raja Allah. Napoy pasang tani, kamu tulang nani, nak tulang nani. Jadi keluarga, si dua nasi sediai. Jadi semari, pasang tani macam. Kami tekas di pagdangan mo ito kami lima dalam muna mengurubi kami lima di Barsaur Bagor ni Dinang Nanon. Jadi kami ben sin pulau-pulau natin sinaga las rohanani asa dohor mas orokon si tutuan sa bago to na maramto dulu mengurubian oras mahami nawad kalo lima sa dalam pangurubian muna si Batoribu itu habis dulu muna saya materi pertama na nabay di hita paso-paso na. Ang pada namin, kapasok firma kami dulu sa katarago tu amang guru namin. Kaya undang ka na ako partisip. Baklang Siregar. Iya.
masuk hamu masuk hamu pada leng muna. Jadi yang dia matong magite ora spir na bino muna do. Mulos sidor brand. Ang dia tujuan leon ngarion saya juga kamu mamuta saluka. Itu pasarian do iwa kamu tanggo na bolong. Masih matong orang ikuan. Saya dalam tangkoma akka pasarian pas turata tujuan ngarion. Maju tuh. Nari pasatay man doa mapuranami sirega. Angkatan nama raja tuh. Jadi mana itu matulah. Kamu perkutsi nami. Kenau montio. Inai tu paswatan. Bagaimana ma kondak si tio. Los badung ma tu hasana. Sertai matuhamu hula-hula nami segala tulang nami segala alam menunjukkan do pertikian raja nami iman di pengakuan sebab kamu nauli naringkan kami pinaparmuna ima perkelengong muna sungo-sungo ni do na tua-tua di tanami laut kahita-hita siap nabodari na sugota satu sawari hubere kami hula-hula muna nunga tumikan alani hitam yang kami moto mang tadi batas saya dia matujulan nyari duka taruhon di botol namion dengan apa sadokinani saya ditampai Tuhan tama di hamuna pasu-pasu nanggu dan itu mau dia ka koparan ni na itawan alani amang baru gabe tuh akka hata pasu-pasu nunga goda ngaliat na lolo posrohan nami asa kanjalo mapardaging muna mangulo na alang kapartong yung muna tujulan nyari on alay tampan nami do peong buru akka hata na uli hata pasu-pasu tubere nami nang tulay nami semua ni padi hamuna bere nami sa luhut na tubuh ni botokku posrongan nami nakingdong magudan hata pasu-pasu hata gabi siya nopung muna siya hula-hula itu sudah magudan tapi yang kami motong magkadebata saya nggak mau jadi di semaju muna abing dia bingang muna tua dia bara muna jujung di semaju muna jalahok may bonong martungan di jago as dorong nabi mas honirok isi tua-tua balik tak pagabin na tumagdalo si daluan hari muna gomparan ni na boruh kondo gabi asal maligag ka muna masih paulo-ulo sama kilali na boruh ko si oloy puda tujuluan nyari on posrongan namin di sini na si Pangulo ilo manguna dia ka hata puda jadi semua lima memberuh leku na burjo tataruhonan non ibotong kontungan apa satu kilani unang be saya duki be wade abang boru wade nung di jalaho abang boru be sangati lima ulas sampai duka kami yang kami moto mata debata gongkong ma lae komparan bisude kami yang kami moto agiat satu na saur matua satu nomor ini satu nomor nono satu nomor rondo pengek sari moto ma lae wade gongkong ma penguti hukma kagomparan bisude jadi ternyata di situ dua nama dokter asal nau balkai na batu ni rumah balkai na batu di sopo nunga gabe ibotok kono sa rumah tuawon alayong gabe amma hamuna ko paran na suliya ka na uposo asa hatani na tua adok ko naman dokter asa harapan ang badala tubuta balatuk matang katujebu hata pahorasan hata panggabian hata horas hata gabi hata puda naok pinasahat ni suliston na toro doa kamula-gula tuhamuna bona ni hasuton apu hamu mai go maratonga di jebo asa turtuin da duhur tio mai yang go te hata pasu hata gabe hata horas naor pinasa nami tu hamu na sa luhut na bona ni hasu to nak hata gabe hata horas apu hamu mai asayu nang mabuba jala sitok kamay yang go mose asa sa di solin na masama tu batyan ni garas nung masahab be ulot ta sa darion ulaw sa rumatua sahab mga mugabean jala horas-horas sangat tujulan nyarion asa naburat tano-tano yang naraking masiran goman ya dupe badak muna badata badodong hami hula-hula muna tulang muna dohota muna tot dintayi toktong si gonggoman kundi ma apu hamu mahata nauli apu hamu mahata naringga namang baru mau lihatin mani hamu hula-hula namin songsongin tulang namin terlumui man naik mulai dia godang mandi amat raja ina sari badan dan lihat lalu terlumui mani hamu hula-hula namin tulang namin dot na tuan juta
ngadia lihat kamu akapoda akahatan uli Tuhan kelas rohan nami anggi matutu bon nami tutungan di bekas nami anggi matutu Tuhan masuk kami selalu nabi nomor ini namo asalam turingkan na asalam tuulina asarong musi berikan naringkan na uli bagaimana ketulang nami perlu nami akahula-hula nami meletup senang pihak mau lihatin nabi kepasangan nami di atas pengakuan mana doa nami Tuhanmu di kita selalu na arong hatanya tua-tua nama dokon tutur-tuturnya tu tio-tio na lote hata pasuga bina pinasa muna selalu na apa naik juga unang mamu gua saya unang mamu sih betul. arbangan doin na adalah ku huta balatuk madalah ku jauh hata pasuga bina pinasa muna apa naik mahot martong anjay betul. saat masulu saat matubutian Nungasa ulatan di pertikino, saya sama itu pagawian tu parorasan. Setengah lima kata nami nabu tu pasang nami pengapun. Mulai tema di kasur. Datay matuhamno paulan hurian nami Katolik. Setengah lima di hamuna paulan di hurian nami. Sauni Idola Mani Nang namura nang nasangape dung jumpan tikimi tibusalpo tu Jesus molonai sonang tode alani hatu maholau tu Jesus molonai sonang tode jumpa ini anggap kita dongan mi sumurut be irani ho apa pangapula dongan mi sumurut be aka arta hasangapon pe dibudo lupa dongan nasai laudo udukna May tamang main tanda halwata di bagasan go anak rotoli korbadia saya anggian mari bata ama muali nasa pakirimon mangalehon apu-lapu na sumurung tuhita saluhutna saunari saurotu saliling-liling narak may tamandok saunari sahat rodi saliling-liling na kamu aliat kadongan na hinaulungan di bagasan ha aposento tapayima-ima Yesus Kristus Tuhan ta paubaw na do dagita ngaleaon gabi doson daging na nasangapi di bagasan pakirimanon tatarhon masonari dong kata imarot tua sagala manam ubung reja buru tuudean asa disiiba na maradian di bagasan dame paimarot Tuhan lao payon akan namate. Ali di bata ama nami, puro na panguluhon alak namate, dongan namion rotua buru sagala, porseado di ni anakmu Yesus Kristus,
dalam makirim do ibana di hanguluan na manotong paulua ma ibana siang saluhut raten di dosa asa ditiki area ini pasti dohot ibana di bagasan hamuliaunmu mari di Yesus Kristus anakmu Tuhan nami di bata na mengulu dalam arwaso rap dohotto di bagasan asa daun do tondi purbadia sonari sako di saliling nililingna. Barita na uli na tabigi gabi ojakta di bagas sadarion ima na sinuraton na badia Yohanes mandapoton pesta Paskah saat ma Yesus di Betania nunga polo 4 hari si Lazarus di bagasan tanaman didapot alai anggo huta Betania na dono lui tu Yerusalem tartua batu dauna torok tu Yahudi naung Roma nopo si Marta do si Maria mangapul nasida siala iboto nasidahi jadi dung dibege si Marta naung roh Yesus lau ma ibana manumu-numu na tinggal di bagas do anggo si Maria dungi ni nasi Marta mamandok Yesus out na ditson ho ali Tuhan tang tagaman mate ibotok ki alain wang pe tong do huboto dayanon gide bata do tuho nasa si Panginoonmu tu ibana dabi didok Yesus mati bana na ma ibotok jadi didok si Marta matu Yesus olo huboto do na do ibana di ahewani na di hari parpudi nunginin nai Yesus mamandok ibana au do hayon dohut anguluan amangulu do na porsean diau nang pe mate ibana jala ganok namangulu dala na porsea diau naso tupa mate ibana saliling-liling na porsea do hodisi dungi didok si Marta matu ibana polo Tuhan na porsea doau somot odo Kristus anak di debata anak roh tu portibion somot lima barita nauri ipakuling debata dihita sadarion dihamu keluarga asuton yanakon dot opureja adong dos ison di papumuhami sian kuria Katolik sian hita tuhita dari kita oleh kita untuk kita sebagai tanda ni holongi rohanami nama ruria sisada huria do hita songon tanda holongi rohanami arung do di papumuhami sautik songon kat di karangan bunga tuham udah sudah ruas warung yang majalang pertemuan. Ale de batasi pangapul na sumurung bodo paubaon asak di roha gabe halalas di roha apuli masih solot ni dongan namion namun bingon paehema nasida sian huluman ni hasak ni roha dalam sodakor mahatiuron ni bohim asa tarapul roha nasida martangi yang mahita kamu alaya kadongan kadongan tangyang sonari paborot tentang adongan tawon tu inganan na napar buding asa maradian ibana dihangoluan naman otongi porseado hita di Kristus tau mate kumokop kita dalam naung lau pasaton hanguluan na imbaru tu akta na porsea asa tama dalam polin ibana wongot Tuhan ngoluan nama nontongi tapis pisma ibana parite aib na badiaon di bagang nyama dot anak dot tondi porbadia amen
romahamu akan abadian. Tomu-tomu dalam udurhon madongan namion, rotua boru sagalaon. Tujoluni Kristus Tuhan nami. Amin. Saya didakon Kristus maho, ay ibadah do naman duho. Saya anggiat mah akasulu-suluan, mamboan dalam mangiring-iring ho. Saat dua puani si Abraham. Amin. Tuhan, leon ma paradian nama notong, dalam saya anggiat mah hatiuran mi manondangi ibana. Amin. Tua buru sagala, sirang mahosian kami, borhat mahosian hutam, dalam bomat mahotu huta nabadiai, ima huta Yerusalem nama notong, tinggal hon marura partang sanon, dalam halason mah tano na pina barga bagani debata, saya sahat Roma di saleleng ni leleng na. Amin. Masuk. Oh Tuhanku tunggu. Putaran nada. Pak Dong dulu. Pak Nadi dulu, Pak. Pak Dong dulu. Pak Dong dulu. Pak Dong Merdalan. Dia dong. Ini udah pas nih. Udah bisa nonton putaran. Siap. Mundur apa? Oma asa tamulai ma acarata hamu ali akadongan hina holongan didok tuata Yesus do si tutudo na hudokon tuhamu dang na gadda emei maulo somadabu tutano jala mate dungpe mate asa godang parbuena sonari naing tapasat madong taon tu inganan para dianna songon Kristus naung tua suhamatean dungi di bagasan hamuliaon songon ima nang dong taon pae honnado tuhangoluan nama notong martang yang mahita ale debata na marwaso jala para siroha di bagasan tangan mudo hanguluan nang hamamate nami o sandiri do naman jodongan namion mulak tua dopanmu di bagasan do ni roha
naing pekon nami ma pamatang na tu tanaman. Alay di bagasan pakiriman nagok upay mahami do aheon na songon Kristus naong parjolo ehe siyan tonga-tonga ni akan namate atong say asimaroham di ibana ali Tuhan jala jakon ma ibana di apuanmu marite Kristus Tuhan nami. Amen. Ma hinambor ni dainangon martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, o sandiri nung abongot, tu bagasan aholoman ni hamatean. Tartanom dala hehe di ari patuluhon, upang iduhami parbadiai ma tanaman ni rotua boru sagalaon. Asa dongan nami rotua boru sagalaon na usoton hami dison, hehe rapat ko dala mangulu di bagasan hamulianmu. Roh di saleleng ni leleng na. Amen. Di bagasan kornyama dot anak dot tondi porbadia. Amen. Dua kiri kanan. Kiri kanan. Tabron. Aspat. Ya habis. Oke. Balur semua. Oke. Apa homa muse? Tuhan dipermulia. Amin. Ma hinadenggan naung suan saleleng di ngulu ni donga taon marbungaran mai songon khusus ni bungaon. Amen. Ale rotua boru sagala nunga ditinggal ho tanon nunga ditinggalon ho jabuni natorasmu mangulu maho olat nion di jabuni amata de bata. Na hinaholongan marite na mambuan tanda hamonangan ni Kristus say bongot maho tuhanguluan na manotong di bagasan gor ni ama dot anak dot tondi porbadia. Amen. Ale Yesus Kristus dung mate si Lazarus ditangi si hodo ibana say marlomon ni roha maho mangapusi nasa ilu-ilu siyan si malolong nami. Martangi ang mahita. Tangi oma, Tuhan tangi ang nami. Ale Yesus Kristus, mandok tangyang nani ajarin tuata Yesus tuita rakmaita tangyang ama nami. Ama nami na wala ijang. Saya pinubadia magwarmu, saya rumah rajamu. Sesat malam meneroham di kita mau semua di benogija. Leo di mata kami seras pangan kami segan pari. Jelas saya pasang semua pada sana. Bisa yang kabar salah kami. Tunggu nak bagi kami tukang gunungan. Ale berdua kami siapa aku. Ale di bata na senbasa pasingot maturohan nami. Na orang satoken sambing do ngulung nami di tanoon. Jalan asoto tudo tikini hama maten nami. Upang ido hami tuho say didongani tondi porbadai mahami toktong. Asa tugu haporsen nami. Hot pakirimon nami. Dala bagas holong ni roha nami mida sudi dongan. Say songoni mahami pasoton lomo ni roham. Saliling di ngulu nami on.
jala dumate hami sogot, papungu jala pasada mahame, do sude akadogan nami, naong man jolwani hami, di bagasan hamulanmu, naman utongi, marite Kristus Tuhan nami. Amin. Buat anak do tondi porbadia. Amin. Pinasaat matu suhud. Malate marita, malate manantua kutima. Jadi, malate mah. Oke. Keluarga. Pasirang. Panggali. Selamat jalan ya Bu. Udah. Buka dulu pingnya. Kali agak jelek. Bikin dulu. Bikin.